Push uyakhumbula kula account yami le ngingasakwazi ukulogga back in kuyo. Uyakhumbula ikhona into endake ndanifundela yona eyayisithi the highest power of the universe can be used for constructive purposes through what you call God, or it can be used for negative purposes through what you call the devil. And something more important still, it can be used by any human being just as effectively as by God or as the devil. Yakhumbula ndifunde loo nto yake yandiconfuse loo nto for a while. Namqonda ithini nale nto into yoba si-access i-source enye for light siphinde siyi-access for darkness. So ndithe xa ndifika ke ngoku apha kule isolation ndavezelwa le verse eku-2 Corinthians 11 verse 14 ethi, and no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. So kuba wayesuka in the kingdom of light ezulwini, la light wemkanayo. So you can access him for light, you can access him for darkness. So ndithe xa ndibuza ke ngokuba umahluko ube yintoni ke ngoku we-light kaThixo osezulwini in the kingdom of light ne-light kaSathane in his kingdom in the planet, in our planet. Kuthiwa ke umahluko uba ngulo woba, and Jesus saith unto them, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto Father but by me. John 14 verse 6. So i-kingdom, the higher power, kingdom of light yasezulwini, siyi-accessa ngoYesu Kristu, sithandaza ngegama likaYesu Kristu, sivuma uYesu Kristu uba wathunyelwa nguThixo bazosifela wavuka ngosuku lwesithathu, uba wafela izono zethu. Na leyo indlela ipower siyi-accessa ngoYesu Kristu. Leya lapha ilight i-accesswa ke apha kumnikazi wale iplanet uSathane, itsho le nto. So ndaqonda ke mna indicacele. And then ikhona nenye ivesi apha ebesiyithanda ibisithi le eku Isaiah 45 verse 7 ithi, I form the light and create darkness, I make peace and create evil, I the Lord do all these things. So ithi ke ngoku xa sendiyifunda apha kwiBible commentary seyi-explaina la magama in original language. Ithi I form light, uthi i-explanation yakhe, it was about the time of Cyrus or soon thereafter that Zoroastrianism became the religion of Persia. Its great deity was Ahura Mazda, the god of light and life, who was in constant conflict with the wicked host of darkness under Ahimaran. God made known to Cyrus and through him to the world that he was the world's creator, the true God of light. And then kuthiwe ke peace, i-Dead Scrolls zifunda la peace zimbiza ngoba ngu-good. So God he created light and good. And then evil, kuthiwa la evil okula verse igama lesiHebrew like elichaza la evil ngura R-A, which may mean either moral evil that spring forth within or trouble that comes upon one from without. Here it is used in the latter sense. God is the author of light and peace, but he permits evil, whether moral or material, that men and angels may witness the result of a departure from the eternal principles of right. In scripture, God is often represented as causing that which he does not prevent. So i-darkness uyamyeka umuntu ofuna ukuza nayo aphesiwe yona, akakuvaleli indlela. Xa ufuna uku-accessa i-evil or ufuna uku-accessa i-darkness, njengento yoba noSathane wamyeka wenza ukuthanda kwakhe kwi-previous lesson le ebesigqiba uba nayo. Ndiyathemba uyaphenduleka. Mna ndithe xa ndizixelelwa ezi zinto ndiziboniswa ndizifunda ndaqonda uba they make a lot of sense. I hope they will make sense to you too.